Bonjour chère famille de foi, et bienvenue sur Voix Céleste, ta chaîne de prière et de méditations inspirées. Que la paix et la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ soient avec toi aujourd'hui. Si tu écoutes cette prière, ce n'est pas un hasard. Le Seigneur veut te parler, te relever et te fortifier. Tu traverses peut-être une période difficile, une épreuve, une blessure, une perte, un découragement ou une saison d'incertitude. Mais Dieu veut te rappeler aujourd'hui qu'il est près de ceux qui ont le cœur brisé. Psaume 34, verset 19. Cette prière est là pour t'aider à reprendre courage, à retrouver la paix et à voir la main de Dieu agir puissamment dans ton épreuve. Car souvent, c'est au cœur de la tempête que la voix de Dieu se fait la plus claire. Avant de commencer, je t'invite à cliquer sur j'aime pour soutenir cette prière, t'abonner à la chaîne et activer la cloche pour recevoir chaque prière quotidienne. Et surtout, laissez ton intention de prière dans les commentaires. Écris simplement « Seigneur, je te confie mon épreuve ». Car lorsque nous prions ensemble dans l'unité, le ciel s'ouvre. La parole nous dit « Là où 2 ou 3 sont assemblés en mon nom, je suis au milieu d'eux ». Alors, prends un moment, respire profondément. Ferme les yeux si tu le peux et laisse ton cœur s'apaiser. Que chaque mot de cette prière te remplisse de foi, de réconfort et d'espérance. Le Seigneur te dit « Mon enfant, ne crains pas, je suis avec toi dans cette épreuve. Je marche avec toi dans la vallée. Et ce qui te semble une fin n'est qu'un nouveau commencement. Entrons maintenant dans la présence de Dieu. Commençons cette prière avec humilité, confiance et amour. Seigneur mon Dieu, me voici devant toi, le cœur lourd et parfois brisé. Tu connais tout ce que je traverse, les larmes que je cache, les luttes que personne ne comprend vraiment. Mais toi, Seigneur, tu vois tout, et tu es le seul qui puisse me soulager profondément. Ta parole me dit, « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. » Matthieu 11, vers 21-20. Alors aujourd'hui, je viens à toi, Seigneur Jésus. Je dépose à tes pieds tout ce que je porte. Mes blessures, mes inquiétudes, mes échecs, mes peurs, mes douleurs cachées. Je ne veux plus garder ce poids dans mon cœur. Je ne veux plus lutter seul. Je te rends ce qui me dépasse, ce que je ne... Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. 1 Pierre 5, 7. Oui, Père, je te donne ce fardeau. Je refuse de rester prisonnière de la douleur, de la culpabilité, de la colère ou du désespoir. Je choisis aujourd'hui de croire que tu es à l'œuvre, même dans ce que je ne comprends pas encore. Seigneur, prends ma main et relève-moi. Fais taire la tempête dans mon cœur. Essuie mes larmes et remplis-moi de ton repos. Je crois que ce que je vis n'est pas la fin, mais une étape vers une transformation divine. Tu fais tout concourir à mon bien, même les choses difficiles. Merci parce que tu m'aimes, même dans mes moments de faiblesse. Merci parce que tu ne me rejettes jamais et que ton amour me restaure toujours. Je déclare que ma douleur devient un témoignage et que ma faiblesse devient un lieu de ta puissance. Quand je suis faible, c'est alors que je suis fort. 2 Corinthiens 12, 10. Seigneur, je dépose tout à tes pieds aujourd'hui et je choisis de te faire confiance, même quand je ne vois pas encore la solution. Seigneur, toi qui connais le tumulte de mon cœur, je viens maintenant te demander une chose précieuse. Ta paix, pas la paix du monde, fragile et conditionnelle, mais ta paix divine, stable, profonde, surnaturelle, celle qui garde le cœur, même au milieu de la tempête. Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous donne pas comme le monde donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. Jean 14, 27. Seigneur, je t'en supplie, apaise mes pensées, calme mes émotions. Fais taire les voix de la peur et du doute. Remplace mon anxiété par la confiance, mon agitation par le repos et mon inquiétude par la foi. Je sais que tout n'est pas encore clair, que certaines réponses tardent, mais je veux te faire confiance dans le silence et dans l'attente. Apprends-moi à ne pas me précipiter, à ne pas chercher à tout comprendre, mais à rester tranquille dans tes bras,
sachant que tu travailles même quand je ne vois rien. Reste tranquille et reconnais que je suis Dieu. Psaume 46, verset 11. Seigneur, augmente ma foi. Aide-moi à croire que cette épreuve n'est pas un obstacle, mais une occasion pour toi de manifester ta gloire. Rappelle-moi que même dans le feu, tu es là avec moi. Comme tu as été avec les 3 jeunes Hébreux dans la fournaise, viens marcher à mes côtés dans cette saison difficile. Donne-moi la patience de ceux qui espèrent en toi, la paix de ceux qui t'ont remis leur avenir, et la foi de ceux qui savent que la victoire... Je ne parlerai plus d'échec, mais de ta grâce. Remplis mon cœur de ton assurance, Seigneur. Que ta pêche m'entoure comme un manteau, et que ma foi grandisse à chaque souffle de cette prière. Je t'appartiens, Seigneur, et je sais que tu ne m'abandonneras jamais. Merci pour ta présence qui me soutient. Merci pour ta paix qui me garde. Et merci pour la victoire qui vient. Seigneur mon Dieu, je viens encore devant toi, non pas comme quelqu'un de fort, mais comme un enfant fatigué, épuisé par les luttes, les incompréhensions et les batailles invisibles. Tu connais mes limites, Seigneur. Tu vois mes faiblesses, mes hésitations, ces moments où je me dis « je n'en peux plus ». Mais tu es celui qui relève, celui qui renouvelle, celui qui fait jaillir la vie même là où tout semble desséché. Mais ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent leur vol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. Ésaïe 40, 31. Seigneur, aujourd'hui je veux m'appuyer sur cette promesse. Je dépose à tes pieds mes fardeaux, mes fatigues et mes déceptions. Je t'invite à venir souffler un vent nouveau sur mon esprit. Souffle ton vent de vie, souffle ton feu du réveil. Souffle ton souffle divin sur tout ce qui est endormi en moi. Ranimez mon zèle, Seigneur. Fais revivre ma foi, ravive ma flamme d'amour pour toi. Quand mon cœur s'est refroidi, réchauffe-le par ton esprit. Quand ma prière devient faible, inspire-la à nouveau. Quand mes genoux tremblent, donne-moi la force de rester debout. Seigneur, je ne veux plus marcher par mes propres forces, je veux marcher par ton esprit. Car sans toi, je ne peux rien faire, mais avec toi, je peux tout surmonter. Je puis tout par celui qui me fortifie. Philippiens 4:23. Je proclame que ma faiblesse devient une force entre tes mains. Je déclare que tu me relèves là où je pensais tomber. Et je crois que ton esprit me renouvelle chaque matin, comme une source fraîche dans le désert. Remplis-moi à nouveau, Seigneur. Remplis-moi jusqu'à débordement. Que mon âme soit comme un vase plein de ton feu, une lumière qui ne s'éteint jamais, un témoin de ta puissance au milieu de la nuit. Seigneur, je t'offre ma fatigue, et toi tu me donnes la force. Je t'offre ma peur, et toi tu me donnes le courage. Je t'offre mes doutes, et toi tu me donnes la foi. Merci Seigneur parce que je sens déjà ton esprit me renouveler. Tu changes mes soupirs en louanges, mes larmes en témoignages, ma faiblesse en victoire. Je choisis de continuer la marche non par mes forces, mais porté par ta grâce. Éternel mon Dieu, toi qui es la lumière de mon chemin et la sagesse de mes jours, je viens maintenant te remettre toute ma journée, mes projets et mes décisions. Seigneur, je reconnais que sans ta direction, je peux facilement m'égarer. Mais quand tu me guides, même les sentiers les plus obscurs deviennent des chemins de bénédiction. Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ton intelligence. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Proverbes 3, 5-6. Seigneur, aujourd'hui je te confie mes choix, mes relations, mon travail, mes projets et mes pensées. Je ne veux pas avancer selon ma logique, mais selon ta volonté parfaite. Donne-moi la sagesse de Salomon, celle qui discerne le bien du mal, le vrai du faux, et la voie de Dieu des voies du monde. Aide-moi à reconnaître les signes de ton esprit, à sentir ton feu intérieur quand tu dis oui,
et apercevoir ta paix silencieuse quand tu dis « Attends ». Ne permets pas que je prenne des décisions par peur ou sous la pression des hommes, mais par la foi et la paix du Saint-Esprit. Tes oreilles entendront derrière toi cette parole. Voici le chemin, marchez-y. Ésaïe 30, 21. Seigneur, je t'invite à prendre la première place, dans mes choix, dans mes plans et dans mes rêves. Si quelque chose ne vient pas de toi, ferme la porte. Mais si cela vient de toi, ouvre-la puissamment, sans que rien ni personne ne puisse l'empêcher. Je t'offre ma volonté pour qu'elle devienne la tienne. Je t'offre mes pensées pour qu'elles soient purifiées. Je t'offre mes pas pour qu'ils marchent droit vers ton but. Seigneur, sois mon GPS divin, celui qui me corrige quand je dévie et qui me remet sur la route de la destinée que tu as préparée pour moi. L'homme forme des projets, mais c'est la volonté de l'Éternel qui s'accomplit. Proverbe 19, 21. Je crois que tu es déjà en train de m'orienter, Seigneur. Même ce qui semblait confus devient clair. Même ce qui paraissait bloqué s'ouvre par ta main. Tu es le Dieu des directions précises et des temps parfaits. Merci pour la sagesse que tu mets dans mon cœur. Merci pour la paix qui confirme tes choix. Merci pour la lumière qui éclaire ma route. Je t'appartiens, Seigneur. Je ne veux plus être dirigé par mes émotions, mais par ton Esprit Saint. Seigneur, mon refuge et mon rocher, je t'élève ce matin ma voix pour te remercier, car c'est toi qui gardes ma vie jour et nuit. Tu es le gardien d'Israël, celui qui ne sommeille ni ne dort. L'Éternel est celui qui... L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Psaume 121, versets 5 à 8. Ô Dieu puissant, je t'invite à dresser un mur de feu autour de moi et de ma famille. Que nul esprit de destruction, d'accident, de maladie ou d'attaque ne puisse franchir cette muraille divine. Je déclare que la main de Dieu est sur ma maison. Que tes anges campent autour de nous, Seigneur, qu'ils nous protègent pendant notre sommeil, pendant nos déplacements, nos activités et nos rencontres. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Psaume 91, 11 à 12. Seigneur, je place ma vie sous le sang de Jésus-Christ. Ce sang précieux versé à la croix est ma couverture, mon abri, ma sécurité. Aucune arme forgée contre moi ne prospérera, et toute langue qui se lèvera en jugement sera réduite au silence. Je prie pour ma maison, que chaque pièce soit remplie de ta présence, que chaque porte soit scellée par ton nom, et je t'apporte aussi ceux que j'aime, mes enfants, mes proches, mes amis, même ceux qui sont loin, je les place entre tes mains puissantes. Protège-les des dangers visibles et invisibles, des mauvaises influences, des trahisons et des pièges. Entoure-les d'anges de lumière, Seigneur, et que leurs pas soient dirigés par toi seul. Le nom de l'Éternel est une tour forte. Le juste s'y réfugie et se trouve en sûreté. Proverbe 18, 10. Seigneur, tu es mon abri dans la tempête, mon bouclier dans le combat, mon refuge quand la peur veut s'installer. Je déclare que je ne crains rien, car tu es avec moi. Même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne redoute aucun mal, car ta houlette et ton bâton me rassurent. Merci Seigneur pour ta main qui me couvre. Merci pour ton regard qui veille sur moi. Merci pour ton esprit qui me garde de jour comme de nuit. Sous ta protection, je me sens invincible, car je ne suis plus seul. Tu es ma forteresse, mon gardien et mon bouclier. Seigneur Jésus, toi le grand médecin des âmes et des corps, je viens devant toi avec tout ce que je suis. Mes blessures, mes douleurs, mes fatigues et mes peurs. Rien n'est caché à tes yeux, Seigneur. Tu vois les plaies que personne d'autre ne voit. Tu connais les larmes que je retiens, les souvenirs qui me pèsent et les fardeaux que je n'ose pas toujours confier. Il guérit ceux qui ont le cœur brisé et il pense leurs blessures. Psaume 147, 3. Seigneur, je t'ouvre mon cœur entièrement. Viens toucher les zones blessées de ma vie. Guéris les déceptions du passé, les trahisons qui m'ont brisé, les paroles qui ont blessé mon âme et les échecs qui ont éteint ma joie.
Je t'invite à venir dans les profondeurs de mon être, là où se cachent les cicatrices invisibles. Viens restaurer ce qui a été abîmé. Viens consoler ceux qui pleurent encore. Viens ressusciter ceux qui semblaient morts. Par ces meurtrissures, nous sommes guéris. Ésaïe 53:5. Seigneur, je crois à la puissance de ton sang. Je crois que sur la croix, tu as porté mes douleurs. Tu as pris mes maladies, mes tourments et mes angoisses. Alors aujourd'hui, je dépose tout cela à tes pieds. Je te remets chaque douleur physique, chaque maladie qui touche mon corps, chaque fatigue qui épuise mes forces. Étends ta main, Seigneur, et touche-moi. Là où il y a la douleur, mets ta guérison. Là où il y a la faiblesse, mets ta force. Là où il y a la maladie, déverse ton onction de santé. Je déclare que mon corps est le temple du Saint-Esprit et qu'aucune infirmité, aucun mal n'a le droit d'y demeurer. Je proclame la restauration divine sur... Bénis l'Éternel, mon âme, lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Psaume 103, 2-3. Seigneur, guéris aussi mon esprit de la culpabilité, de la peur, du doute. Je choisis de pardonner à ceux qui m'ont blessé. Comme toi, Seigneur, tu m'as pardonné. Délivre-moi du poids du passé et fais couler en moi la paix, la joie, la liberté. Merci pour ton amour qui restaure tout. Merci pour ta main qui guérit, même là où la médecine s'arrête. Merci pour la paix que je ressens maintenant. Je crois, Seigneur, que tu agis pendant que je prie. Je crois que tu me relèves et que tu fais toutes choses nouvelles. Je t'appartiens, Seigneur. Et je veux marcher dans la santé, la force et la joie, afin de témoigner de ta puissance et de ton amour. Seigneur mon Dieu, toi qui es le Dieu de la famille, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, je t'apporte aujourd'hui ma maison, ma famille, mes proches. Tu vois, Seigneur, combien parfois les relations peuvent se compliquer. Les malentendus, les blessures, les silences, les rancunes cachées. Mais toi, Seigneur, tu es le Dieu qui réconcilie, qui restaure et qui unit. Heureux les artisans de paix, car ils seront appelés fils. Je t'apporte mes relations avec mes parents, mes enfants, mon conjoint, mes frères et sœurs. Tu connais les blessures parfois anciennes, les malentendus qui se sont accumulés. Viens, Seigneur, avec ton huile de guérison. Verse-la sur nos cœurs, qu'elle adoucisse ce qui est dur, qu'elle répare ce qui est brisé, qu'elle fasse repousser ce qui a été arraché. Supportez-vous les uns les autres, et, si l'un a sujet de se plaindre de l'autre, pardonnez-vous réciproquement. Comme Christ vous a pardonné, pardonnez-vous aussi. Colossiens 3:1. Seigneur, apprends-nous à pardonner, pas seulement avec les lèvres, mais avec le cœur. Délivre-nous de la rancune, du mépris, des paroles qui tuent. Remplis nos foyers de ta présence, afin qu'ils deviennent des havres de paix et non des champs de bataille. Fais disparaître les tensions, les incompréhensions, les rivalités. Que ton Esprit Saint souffle sur chaque relation fracturée, qu'il ramène les cœurs dispersés et qu'il restaure l'unité comme au premier jour de ton dessein pour la famille. Seigneur, je t'apporte aussi mes relations amicales et affectives. Tu sais combien parfois nous aimons, mais nous souffrons aussi. Apprends-nous à aimer selon ton modèle, sans condition, sans orgueil, sans attendre en retour. L'amour couvre une multitude de péchés. 1 Pierre 4:8. Seigneur, je t'invite à devenir le centre de ma maison. Règne dans notre famille, dans nos conversations, nos décisions, nos repas, nos projets. Que ton esprit soit notre conseiller et ton amour notre ciment. Je déclare que ma famille appartient à Dieu, que la paix du Christ règne dans nos cœurs et que toute chaîne de division est brisée maintenant au nom de Jésus. Merci pour la réconciliation que tu opères. Merci pour l'amour renouvelé que tu fais naître. Merci pour la tendresse et la douceur que tu inspires. Seigneur, sois glorifié dans nos relations et que notre maison devienne un témoignage vivant de ton amour sur la terre. Seigneur, toi qui es le Dieu de l'abondance et non du manque, je viens humblement devant toi pour te confier mes besoins matériels, mes finances et mon travail. Tu connais mes factures, mes projets, mes responsabilités et même les désirs silencieux de mon cœur. Mais avant de te demander quoi que ce soit, Seigneur, je veux te remercier pour tout ce que j'ai déjà. Pour le toit sur ma tête, la nourriture sur ma table et la grâce d'être encore en vie aujourd'hui.
Mon Dieu pourvoira à tous vos besoins selon sa richesse, avec gloire, en Jésus-Christ. Philippiens 4:19. Seigneur, je t'élève mes finances. Je t'offre mon salaire, mon travail, mes activités, mes projets. Bénis l'œuvre de mes mains, Seigneur, et fais prospérer tout ce que j'entreprends selon ta volonté. Détruis dans ma vie toute malédiction de manque, de dette, de blocage ou de gaspillage. Délivre-moi de la peur de manquer, et apprends-moi à vivre dans la confiance et la gestion divine. L'Éternel te donnera la pluie en son temps, et bénira tout le travail de tes mains. Tu prêteras à beaucoup de nations, et tu n'emprunteras point. Deutéronome 28:12. Seigneur, je te demande de m'ouvrir les portes de la faveur divine. Que là où j'ai été rejeté, je sois accepté. Que là où les portes sont fermées, elles s'ouvrent miraculeusement. Que des opportunités nouvelles se présentent. Des contrats, des idées, des collaborations, des bénédictions inattendues. Je refuse la pauvreté spirituelle et matérielle. Je choisis de marcher dans la prospérité du royaume, celle qui s'accompagne de paix, d'intégrité et de reconnaissance. Fais de moi, Seigneur, un canal de bénédiction. Que ma prospérité serve à nourrir, aider, bâtir et semer dans ton œuvre. Apprends-moi à donner avec joie, car je sais que celui qui sème avec abondance moissonnera avec... Seigneur, je crois à tes promesses. Tu n'es pas un Dieu d'échec, mais de croissance. Tu veux que ton enfant brille, non pour l'orgueil, mais pour manifester ta bonté. Je proclame aujourd'hui que les cieux s'ouvrent sur ma vie, que les chaînes du manque se brisent, et que l'abondance céleste se déverse dans chaque domaine de mon existence. Merci Seigneur parce que tu changes ma saison. Là où il y avait sécheresse, il y aura fertilité. Là où il y avait retard, il y aura accélération. Là où il y avait perte, il y aura restitution divine. Je reçois avec foi la provision, la sagesse et la prospérité, qui viennent de toi et non du monde. Et je t'élève, Seigneur, pour chaque victoire que tu prépares. Seigneur Tout-Puissant, tu es le Dieu qui transforme l'impossible en possible, celui qui multiplie les talents et ouvre les portes que personne ne peut fermer. Aujourd'hui, je t'apporte mes projets, mes ambitions et mon travail. Je t'invite à être le guide et la force derrière chaque initiative. L'Éternel donnera la prospérité à l'ouvrage de vos mains. Psaume 90, 17. Seigneur, bénis tout ce que j'entreprends. Les tâches au travail, les études, les affaires, les projets personnels et spirituels. Fais que mon travail porte du fruit abondant, que mes efforts ne soient pas vains, et que chaque difficulté se transforme en opportunité. Éloigne toute distraction, toute perte de temps et tout projet contraire à ta volonté. Ouvre les bonnes portes, ferme celles qui ne sont pas pour moi, et mets sur mon chemin les bonnes personnes qui m'aideront à réussir. Tout ce que ta main trouve à faire, fais-le avec ta force, car il n'y a ni œuvre, ni pensée, ni science, ni sagesse dans le séjour des morts où tu vas. Ecclésiaste 9:10. Seigneur, que ma réussite ne soit pas seulement matérielle, mais aussi spirituelle et morale, qu'elle reflète ton nom et glorifie ton royaume. Fais que ma vie soit un témoignage vivant de ton excellence. Je t'invite à bénir mes collègues, mes partenaires et mes collaborateurs. Que la paix règne dans mon environnement professionnel. Que ton esprit inspire mes décisions et mes stratégies. Seigneur, protège-moi contre la jalousie, la trahison, les obstacles et les plans des ennemis. Que ma persévérance et ma foi m'ouvrent des portes que personne ne peut fermer. L'homme forme des projets, mais c'est la volonté de l'Éternel qui s'accomplit. Proverbe 19, 21. Je proclame aujourd'hui, Seigneur Tout-Puissant, toi qui es le Dieu de l'impossible, le Dieu des surprises et des prodiges, je viens déposer devant toi ma vie, mes espoirs et mes besoins cachés. Je sais que tu es capable de transformer ma situation de manière extraordinaire et que tes bénédictions dépassent tout ce que je peux imaginer. L'Éternel te donnera la faveur devant les hommes et t'ouvrira les portes que personne ne pourra fermer. Proverbe 3, 4-6. Seigneur, je t'invite à m'ouvrir des portes d'opportunités que je n'avais jamais vues, à m'accorder des rencontres providentielles et à diriger mes pas vers des chemins de succès, de paix et de prospérité. Viens, Seigneur, faire des miracles quotidiens dans ma vie.
La provision inattendue, la rencontre décisive, la parole qui change une situation. Le moment parfait qui apporte solution et délivrance. Fais de chaque jour une révélation de ton amour et de ta puissance, car rien n'est impossible à Dieu. Luc 1:37. Seigneur, accorde-moi ta faveur divine dans toutes mes relations, au travail, dans ma famille, dans mes projets et dans mes études. Que mes paroles soient agréables à ceux qui m'écoutent, que mes actions attirent un respect et bénédiction, et que mes initiatives soient reconnues et soutenues. Protège-moi de l'envie, de la jalousie et des plans des ennemis. Que chaque obstacle devienne une occasion pour toi de manifester, que les portes que tu ouvres soient visibles et sûres, et que je les franchisse avec confiance et discernement. Seigneur, je proclame aujourd'hui que ma vie est une vie de faveur, que je marche dans les miracles quotidiens, et que rien ne peut m'empêcher de recevoir tout ce que tu as préparé pour moi. Le Seigneur combattra pour vous, et vous tiendrez votre paix. Exode 14:14. Merci Seigneur pour la faveur qui transforme ma vie, pour les opportunités qui se présentent sans effort humain, et pour les miracles qui réconfortent et élèvent mon cœur. Je t'élève toute gloire, toute puissance et tout honneur, car tu es le Seigneur qui change tout et rend toutes choses nouvelles. Seigneur Tout-Puissant, je t'élève ce moment de prière pour recevoir pleinement tes bénédictions. Je proclame que ma vie, ma famille, mon travail, mes relations et mes projets sont sous ta protection et dans tes mains puissantes. Que le Seigneur te bénisse et te garde. Que le Seigneur fasse briller sa face sur toi et t'accorde sa grâce. Que le Seigneur tourne sa face vers toi et te donne la paix. Nombre C, 24-26. Seigneur, je t'invite à m'accompagner chaque jour, à marcher devant moi pour ouvrir les bonnes portes. Je déclare aujourd'hui, ma vie est bénie, protégée et dirigée par Dieu. Mes projets prospèrent et mes efforts portent du fruit. La paix, la joie et l'amour règnent dans mon cœur et ma famille. Je suis entouré de la faveur divine et de miracles quotidiens. Toute arme, toute accusation ou toute difficulté est déjà brisée par le sang de Jésus. Je peux tout par celui qui me fortifie. Philippiens 4:23. Je proclame ces affirmations prophétiques à répéter chaque jour. Je suis béni de Dieu, et sa faveur m'accompagne partout. La paix de Dieu garde mon cœur et mon esprit. Ma vie est un témoignage de la puissance et de l'amour de Dieu. Dieu ouvre pour moi les portes de l'abondance et de la réussite. Les plans de Dieu pour moi se réalisent dans le temps parfait. Je suis protégé et de tout mal et guidé et par l'Esprit Saint. Seigneur, transforme ma foi en victoire concrète. Que chaque jour soit un témoignage vivant de ton intervention. Que chaque épreuve devienne une occasion de gloire. Et que ton nom soit élevé dans tout ce que je fais. Merci Seigneur pour ton amour inébranlable. Merci pour ta fidélité qui ne faillit jamais. Merci pour la grâce qui me soutient et me fait avancer. Je bénis ma vie, ma famille et mes projets au nom de Jésus-Christ. Et je choisis de marcher dans la lumière, la paix, la victoire et l'abondance, chaque jour de ma vie. Amen. Merci d'avoir prié avec nous aujourd'hui. Si tu as été béni, clique sur j'aime pour soutenir la chaîne. Abonne-toi et active la cloche pour recevoir ta prière quotidienne. Partage cette vidéo pour bénir d'autres vies. Écris ton intention de prière ou ton Amen dans les commentaires pour que nous prions ensemble. Souviens-toi, cette prière change tout. Confie ta journée, ta famille et ton avenir à Dieu. Marche dans sa paix, sa faveur et sa gloire pour les siècles des siècles. Amen.